sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines, kan mga barata, 11 anyos na aking babae sa Garchitorena na Camarines Sur, posible subot na ni-rape sa ginadan. PNP, may person of interest na. Kasulo sa sarong-harong sa Sitio Kiburak, Bagong Bayan, Sur, Siyudad kang Naga, napugulan na maglakop asin magdakula. Sospek sa pagpabakal in illegal na droga sa Pili, Camarines Sur, arestado. Opening kang Palarong Panlunsod 2024, gigibuhon sa agang hapon. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud Bareta. Kang nakalis na Lunes, petsa 12 kan Pebrero, kang puminutok ang bareta dapit sa aking babae. Nanako ang mayo na ninbuhay sa islang barangay kan Tamiawon, Garchitorena, Camarines Sur, na iyongunyan ang padagos na pinag-iimbestigaran kan PNP. Sa ngunyan iguana sumuot person of interest na pinagsusundan ang mga otoridad. Ang detalles aramon taman sa report ni Melvin Machado. Ngunyan na aldaw nakatalaan magtiripon ang pinagbilog na Special Investigation Team na pinamamayuhan ni Police Lieutenant Colonel Naisel Compañero kang Camarines Sur Police Provincial Office para sa pagpapadagos kang pag-iimbestigar sa panggagadan asin subuot panglulugos sa 11 anyos na aking babae sa Barangay Tambiawon, Garchitorena, Camarines Sur. Susug sa tagapagtaram kang Camarines Sur Police Provincial Office sa si Police Captain Marlon Yadok, mismo si Police Colonel Julio Cesar Domingo ang nagsugo na magkrear kanasabing team para maparikas ang ginigibong pag-imbestigar sa nasabing pangyayari. As of now po, magko-convene yung mga investigador ng Garchitorena MPS at yung binuong Special Investigation Team nitong Camarines Sur PPO sa pangunguna po ni Police Lieutenant Colonel Naisel Compañero, na ito naman po ay sa utos naman po ng ating Provincial Director, Police Colonel Julio Cesar M. Domingo. Ang ano po dito, ipabilisin itong pagresolba na nasabing kaso as alleged rape slay case. Sa ngunyan, iguana subot person of interest na pinagsusundan ang mga otoridad sa nasabing insidente. Natapos naman subuot ang pinagibong autopsy sa bangkay kang biktima. Alagad, di pa pinagtaw ang detalye. Matipid, asin malikay man ang PNP sa pagtawning impormasyon sa kausa kan pagkagadan kang biktima. Asin sa mga testigong kapot kan mga otoridad. Basta subuot ang sigurado, hararuman na investigasyon ang pinagkukundusir kan PNP. Meron na tayong sinusundan ngayon na person of interest, pero hanggang dun pa lang po ang may ano natin. Ito pa ay malalimang pa rin, investigasyon na gagawin ng ating mga kapulisan. Siniguro man ni Police Captain Liadok na gigibuhon subot kang kapulisan ang gabos na paagi para maitao ang hustisya sa biktima asin sa pamilya kaini. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, may pakiolay man si Police Captain Marlon Liadok, tagapagtaram kan Camarines Sur Police Provincial Office, na daina pag-post sa social media ang retrato kan biktima na mas nagpapadipisil sa buot sa pagmate kan pamilya kaini. At nakikiusap rin po kami dun sa iba pong mga, sabi nga po, yung mga ibang mga nagpapakalat ng mga pictures, na sana igalang naman po natin yung biktima. Actually, wala po itong pahintulot ng mga kamag-anak. At mas masakit sa kanila na nakikita pa nila sa mga social media natin yung nangyari sa kanilang anak o kung sino man. Padagos sa mga bareta. Ang kalinigan sa Barangay Santa Cruz, Syudad ni Naga ang pinaprioridad ni Punong Barangay Felix Matias Largo Sr. Huli kaini may mga tarpulin subuot sa saindang barangay na nagpapatanid kan oras kan tamang pag-apunin basura para mahakot nin tultul. May nadiskubre man subuot si Punong Barangay Largo kung sa inhalian mga basurang inaapon sa nagkaperang parte kan saindang barangay. Ang kadaklan nahihiling di ba kung taga Santa Cruz na. Garong iba na, garong kataray at joining barangays na araw minsan ang Kamaligan, ang Abilia sa Urban Poor, di nag-aapon na. Hindi ko masih nag-apunan. So, but sabihin, ibang bago ng Tagaytay nag-aapon. Kaya,
Kung mahihiling mo, pagkakagay ko ni mga duwa, tulong, support. Pero bako yan hari sa Barangay Santa Cruz, sa mga residente. Okay. Garong may mga naidi kaming try-mobile, sakayan, pinawalat naman. Mientras tanto, para mas mapapusog ang mga katuwang kan Barangay Santa Cruz sa pagmantinir kan kalinigan, pinag-organisar ni Punong Barangay Felix Matias Largo Sr. ang 7 Rabus Organization hali sa 7 zona kan barangay nangunyan inaapod ng Barangay Community Development Service Brigade. Sa masunod na semana, gigibuhon ang pagpapasumpa sa sainda kung saan magiging bisita si Naga City Mayor Nelson Legacion. Nagkaigo kami ng inapod na, nagbilog turo sa kutong inapod na Barangay Community Development Service Brigade. Karong kita apod na Rabos Organization. Panahon? Sa iba pang bareta, pinagtitipon pa ang gabos na reklamo sa mga try-mobile sa siyudad ng Naga para ngunya na bulan kan Pebrero na saro sa basihan kung dapat na ipadagos ang 15 pesos na pamasahe na inaprubaran kang sangguniang panglungsod kan Naga. Susog ki Public Safety Executive Officer Rene Gumba, isusumiter sa buot ninda ang report ki City Councilor Omar Buenafe na chairman kan Committee on Transport sa sangguniang panglungsod. And ma-consolidate kami during the first meeting ngunya na February. Ipipresent mi ka General Omar in isu status. Then monthly iyan na imo-monitor. So by the time na mag-meet kami, i-update ko po kamo. So actual figures, demi pa nako-consolidate ngunyan. Ongoing pa po, so operation. Sa pagbabalikan news break, sarong kasulo sa Barangay Bagong Bayan Sur, Siyudad ni Naga, napugulan maglakop. Iyan as iniba pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. Converge is a world-class ICT company with the most resilient and superior fiber optic service in the Philippines that continues to delight millions of its users in the consumer space while serving a growing number of business clients in the SME, enterprise, and wholesale segment. Converge Business. Strength. Resiliency. Results.
Sakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, huli kan marikas na pag-apod sa Bureau of Fire Protection asin pagtarabangan kan mga residentes kan Sitio Kiboraca, Barangay Bagong Bayan Sur, Siyudad ni Naga. Napugulan ang pagkasulukan sa harong sa nasabing lugar. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Risa pa sa boses ni Nanay Herminia Rivera Perez, 78 years old, kang Zone 3, Urban Kiborac, Bagong Bayan Sur, Siyudad kang Naga, ang nervyos matapos sa magkalayo ang likoda na porsyon kang sa edang kusina kung sa'y nakatambak subot ang manlain-lain na kagamitan. Pasado alas 8 nin aga kasubago. Istorya ni Nanay Herminia, pinurbaran man sigbuhon kang sa iyang mister ang kalayo, alagad day inikinaya. Kaya naghagad na siya nin tabang sa pagtaraid na harong na iyon naman ang nag-apod nin bumbero. Maihi ko ta ako, nailing ko, naglalaan na duman sa may lutuan may, pero sa luwas, diyalos po sa taas, naglalaan sa luwas. Tapos inapod ko po si Agong ko. Iyo to, natarantama, paparasigbo niya na. Aso nga niyo. Tapos katong, nahiling kong napapagal na si Agong ko, tamaluyaw si Bolos kang gripo, duwang gripo ang pigagamit may sa lababo sa kaduman sa labahan. Nagpatabang na ko sa kataraid may, nagapod na ako. Ang bugtakan ng tubig ni Mrs. Marilyn Arcano na yaon sa luwas kang sedang residensya na para sa sayang tinanom ang nagamit sa pagsigbo kang kalayo sa nasusulong parte kang kataid nindang harong. Gamit po yan dyan, ta si Aki ko pinukawang ko, nagkakabit itong aircon, naglilinig ni aircon. Pigsarak-saks niya sa mga iputahin niya. Pinasakat ko dyan sinunoy sa tungod na yan. Si Ate Im, sige man ang hako tubig, dyan nagkukua. Tapos, dakula po si tabang kayan, binuksan ko sa laog si tubig. Sa lado kang Bureau of Fire Protection, padagos pasubot ang sedang ginigibong pag-imbestigar sa lugar kung saan nagpuon ang kasulo. Under investigation pa, demi pa natitrace ko ano talaga ang pinuulan kang kalayo. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, 15 dias na sana antes ang bulan kan Marso kung saan pinag-oobserbar ang Fire Prevention Month. Liwat nagpagirumdum si Senior Fire Officer 1 Arwin Yap kan Bureau of Fire Protection kan Siyudad ng Naga sa mga residentes kang siyudad na pasiguraduhon ang linya ng kuryente, mga tambak na basura asin mga appliances na pwedeng pagikanan ng kalayo. Urog na kung daisubuot natatanggal ang pagkakasaksak kaini. Again po, since paranin na naman po ang sasoyang summer, nagpupuuna naman mag-init ang panahon. Liwat, pagtitigat-sikunta po ang mga kwenta sa palibot. Lalo na itong mga nakataratambak sa likod, minsan i-check ta. Kung ayan mga exposed na maray sa tapos medyo kuyana. Ang sobrang init, minsan iyan nagkukos din iyan ng kalayo. Tapos again, si mga linya kang kuryente, pagtaga-chikon, kung lalo na kung pa-summer na naman, ang garamitan na naman kang electric fan, grabe, sigurado na naman. Sa iba pang bareta, alauna nin hapon sa aga gigibuhon ang opening ceremony kan Palarong Panlungsod 2024 kung saan papartisiparan kan mga pribado asin pampublikong eskwelahan sa siyudad ni Naga. Susug kay Mr. Renz Chavez, Division Sports Officer kan DepEd Naga. Pagkatapos kan opening, isusunod man ang refreshers sa mga tournament officials. Kasabay na ang pagpreparar kan ibang venues. Sa February 24 asin 25, mapuon ang manlain-lain na sports event sa man iba-ibang venue digdi sa siyudad ni Naga. Sabado, Domingo subuot ang sports event para dai maribaraw ang pagklase kan mga kaakian. Ang 16 opening, 1 o'clock yan sa Robinson. Sa aga, 17-18, refresher course kang mga tournament officials ta. And preparation kang playing venues. Then 24-25, Saturday, Sunday man na naman yan, actual games. Kung may mga unfinished games, gigibuhin yan sa March 2, sa another Saturday, pagkahapon, closing program. Sa satuyang police report,
Kinokonsiderar kan Pili Municipal Police Station na street-level individual ang 39 anyos na padre di pamilya na residente kang Barangay San Juan, Pili, Camarines Sur na dinakop kan mga otoridad sa paagi kan anti-illegal drug buy-bust operation kan suugmang Valentine's Day. Sarong sa siyainin subuot ang nabakal kan mga operatiba asin duwa pang suway na plastic sachet ang na-recover digdi na nagkakantidad 1,550 pesos. Yaon ngunyan sa kustodiya kan Pili Municipal Police Station ang nasabing suspek na nahahampang sa pagbalgar kan Republic Act 9165. Sa iba pang bareta, Courtships Through the Ages Valentine Special nakataunin giya sa mga hobenes. Uyaan sa Kuyang Report. Dilulo na ba ako? Courtships Through the Ages. Iyan ang tema kan kapihan sa SM City Naga Valentine Special na ginibo kasuudma. Ang mga nagdalan kanasabing aktibidad iyo ang mga estudyante nakabali sa henerasyon na inaapod na Gen Z. Kabali sa mga naghiraskan sa indang istorya nin pagkaminuotan, iyo si Mayor Nelson Legacion. Asin an sa iyang esposa na si Attorney Marion Legacion na enot subot na nagkabistaduhan kan sinda nag-aadal pa sa nanin abugasya. Actually, classmates kami. Wow. Sa College of Law ng University of Nueva Cáceres. And that was in 1990. So, simula pa lang, napansin ko na siya. Sinabi niya sa akin una, may na-receive kang letter. Ha? Sige, anong letter? May pinadala ko sa yung letter sa USI. Sa Play at the time. Sabi ko, wala. Puntahan mo. Hanapin mo doon. Naghanap ako sa porteria, doon sa mga sa USI. Meron pong galing. Meron po dyan galing kay Nelson Legacion. Sabi niya, wala. Ay, pero po may letter po para sa akin. Doon sa registrar, wala. Doon sa porteria, ay matagal na doon. So, binuksan ko. Tinago ko na. Back to school. Sabi niya, gano'n, nakuha mo na. At wala kang letter. Bakit pinipilit mong may letter ka? Sabi niya, wala. Ang nagpadala sa akin, Larry Bird. Larry Bird? An NBA. Basketball player yun. Basketball player. Sabi niya, ako yun. Wow! Ikaw yun! Sigun kay KBP Camarines Sur Chairman Ron Enon, an obheto ninda iyo na matawan ang mga hovenes nin giya kung paano ang tamang pag-handle kan sa indang relasyon ngunya na mga panahon. So sana po ining activity na ni makakataon ning guide sa mga hovenes. And kita naman sa KBP, ang obligasyon tabaga sa publiko yun na i-inform ang gabos, tanganing makatao kita ning giya para mapatamaan sa indang mga maging desisyon ngapit pagabot ng aldaw. Saro sa mga nag-atindir iyo si Karen May Celso, second year AB Communication student kan Naga College Foundation. Asin inian sa iyang nanodan sa nasabing aktibidad. Although, ayun nga, nandito na tayo sa may mga dating apps na tayo and all of that. I think important pa rin po yung traditional way of courtship, like asking our parents permission if okay ba yung naliligaw sa atin, kasi for me po it's still a very important way ng courtship. Para sa One Media TV48 Naga, Antoinette Eduardo, Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na follow ang samayang official Facebook fan page One Media TV48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod nin mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samuyang official YouTube channel, One Media TV48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo, asin ini, an One Media TV48 Naga, Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak.